Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku yang saya cintai karena Allah, saat ini adalah musim hujan yang terkadang disertai dengan petir. Oleh karena itu, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kita doa ketika mendengar petir. Subhanalladzi yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih. Dan ketika angin bertiup kencang, kita juga diajarkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk membaca Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma ursilat bihi. Mudah-mudahan dengan dua doa ini, ketika turun hujan, kemudian kita mendengar petir dan angin bertiup kencang, kita bisa mengamalkannya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.